Nos a wak e manera ku Ursell Arends i Raiz kier hiba nan politica y con nan kier goberna, francamente. Sin plan, sin un big picture, sin traha na un manera profesional, siendo cu ta e partido cu a bisa y a promete di traha na un manera profesional. Awor, ora cu bo ta wak e parti di concientisacion, prepara pueblo pa e cambionan cu ta bin pa cu Aruparking, nan mester a cuminsa por lo menos 6 luna pasa caba ta informa pueblo kico ta e derechonan di ciudadano, kico ta nan obligacionnan, kico nan mester haci y mientras tanto tur cos mester ta in place. Pero awe nos akinan y e machine aki ta daña, e machine aki ta kibra, e machine ta den un estado deplorabel. Kemen ta kico el a haci? Anto pa colmo e marco legal e mes no a bin cune. E marco legal da AVP a bin cune. Anto esey tambe ta un cos interesante sobre ora bo ta bay back na e landsverordening cu entre otro Dowers, cu Sevinger y dos otro minister firma. Ora bo ta wak kico e proposito cu nan a bin cu e Aruparking aki, e ta bisa cu tin toegenomen verkeersdruk en de negatieve gevolgen hiervan voor de bereikbaarheid en de beschikbare parkeerruimte in bepaalde delen van Aruba. Cu otro palabra, e lugar aki ta mucho yen, mucho auto, mucho hende den Caya Grandi. Bo wak AVP a permiti a bin kinan, bo wak peliculanan riba television e tempo ey pasobra tin Facebook, unda ta papia, nos tin un team y un plan. Anto, kico nos a haya na su lugar? Bo wak MEP tambe bin cu nan promesanan. No ta bay tin Aruparking. Unda e promesanan bin. Lo cual nos mester na Aruba ta pa hende traha na un manera serio. Busca e big picture, traha na un manera profesional, planea kico ta e problema cu bo kier soluciona, kico ta e solucionnan pa e problema y pensa kico ta e posibel consecuencia di bo solucionnan. Pasobra, na momento cu bo a cera dump, bo ta sa cu bo por a habri 100 dump rond di Aruba. Ok, minister kemen no ta 100. Ta 7 dump activo ilegal tin awo cu e sa di dje, cu e sa di dje. Anto e ta tuma 4 punto kiko, 8, 4.9 dia pa soluciona e problema, kemen e personanan cu a keha tocante suna matadera, e ora e unico cos cu nan mester a haci ta manda un app pa fix e. Kemen esaki ta locual nos gobernantenan ta bisa. Esaki ta locual nan ke bende bo, como si fuera cu ta profesionalismo. No ta profesional. E cos cu no ta cla, e cuadro legal ta AVP a traha, e promesanan falso di MEP y awo un Raiz cu ta bisa cu nan ta trahando profesionalmente. Kico ta profesional n'esaki? Kico ta planea? Conseho ta pa Ursell cu urgencia tuma un curso di policy making. Manera con mi a comprende e motibo pa kico no ta bin of no ta bay aplica e parti di klem cu ta den ley ta pa satisface e deseonan di MEP mas tanto. Mientras tanto, pueblo ta rabia. Pueblo ta rabia pasobra cu no tin maneho, tur hende ta wak. Ursell Arends ta traha na mochi mochi, lapi lapi, y esey ta e realidad. Anto, e parti di klem ta cu e ley ta colga varios gasto extra na e klem. Kemen, si bo no tin e klem, e ora ta 75 florin e por boet bo, pasobra bo no paga pa para kinan den area cu ta designa pa paga. Esey ta locual nan por haci. Anto kico nan ta haciendo? Aumentando gasto pa hende pasobra awo ta bay schakel in incassobureau, kemen mester tin un oficina di abogado cu ta bay gana placa cu e cos aki. Esaki ta locual cu mal maneho ta causa gastonan extra pa pueblo. Anto bo di un minister cu a bisa cu no premira cierto cos. Inaceptabel. Con asina e minister no a premira? Si ta bo trabou pa premira, kico ta e consecuencia di bo decision? Simplemente no tin profesionalismo, simplemente no sa kico nan ta haci.